Hello, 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 hello.
Diyos, maray nabanggi po mga tugang, maluhod po sa pagpamibi kan Horatio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asinuli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging maray na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggipo,
Asin ngunyan namamatean mina an padusang balik kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Matindog po para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto And Mary, she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Be Lord. it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made And flesh. dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of That God. we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth to beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As it Spirit. was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Matukaw po. Ngunyan na Domingo, sinisilibrar niya to an Pasko kan pagkamundag. Ngunyan na aldaw, sinisilibrar niya to an Pasko kan pagkamundag kan satong kagurangnan. An satong mga mas sponsors, iyo po ang mga minasunod. Mr. and Mrs. Rande Morante and family. Janine Binlayo and family. Angela Lois Almilia and family. Bungkakas family, Cherry C. Uy, Jude Michael C. Uy, Glides Escobedo, Amelia Ribanal and family, Ilagan family, Maria Minerva A. Vivar, Brenda Flores and family, Irene B. Camba, Dr. Nestor and Babe Santiago, Glenn and Drema Bercasio family, Ted Borihon and Jean Lucas and family. Isabay taman po ang mga intensyon, pasasalamat, dulot kan H.G. and Ian Peña, Rene and Troyes, Matsooka Projects Philippines Incorporated, Imperial Homes Corporation, Conovate Philippines Incorporated, Armario family, MJ, Alex Z. Raquel, Abigail A. Raquel, Gesmundo family. Pasasalamat for passing the LET 2025
dulot ni Janelle Maybe Imperial. Pasasalamat man dulot ni Mark Albert Serrano, Maniago family, for passing the LET 2025, dulot ni Algie M. Buenaflor. Pasasalamat man dulot ni Catherine Joy Beres Salida. Pasasalamat man dulot ni Jana Buelia, Mr. and Mrs. Alan Manzanades. Sa special na kaagadan for continuous healing of May Joan Gesmundo and Milagros Gesmundo, dulot kan Gesmundo family, for safe delivery and healthy baby, dulot ni Lolit Ramos, for safe travel of Wincy Galutan at Costa Serena Chai Ship, dulot ni Casey Daria. Sa kapahingaluan kan mga kalag, para sa kalag ni Felipe Jr. and sa gabos na kalag sa Purgatorio, dulot kan Ramos and Racion family. Sa kalag ni Isidoro and Milagros, dulot kan Fedelino family. Para sa kalag ni Nixon, dulot ni Bobby Rose Luces. Sa kalag ni Ray, dulot ni Lily Raitana and Rosemary Melia and family. Para kay Grethel, dulot kan family. Para kay Aurelio Jr., dulot kan Daughters of St. Jude. Sa kalag ni Perla and Jesus, dulot ni Abigail A. Raquel. Para sa gabos na kalag, dulot kan Gesmundo family. Sa kalag ni Nelly, dulot ni Casey Daria. Sa kalag ni Sandy, Emerlinda, Aurora, Ildefonso, Socorro, Epifanio Sr., and para sa gabos na kalag, dulot ni June and Lani Rico and family. Sa kalag ni Ricardo, Vicenta, Maria Elizabeth, Maria Cristina, Dingdong, Chodorico Jr., Carmen, dulot kan Alminye family. Banuaning Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sangarang ka nama, sinaki, singkan Espiritu Santo. Amen. Grasya sing katuninungan, Isu Kristo kagurang dantaan, pagkamot kan Dios, sin pagkasamaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako sa mga kasaalan, tangani magkani ko kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, tanakasala ko ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Sing Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan tang Diyos, mayara ka man lagod sa to ang Diyos na makakaman, asin pagkapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
sa Diyos sa kaitasan. Sin sa daga at koninungan sa mga pamumarayan mo, Ginoo maumika, inurok yaw mika, sinasamba mika, inapamuraway mika. Pinapasalamatan mika, ulikan dakula mo kamurawayan. Kakurangan na Diyos, aling langit, mundo sa mga kakanwa. Kakurangan na aking bugtong, Yesu Kristo. Kakurangan na Diyos, Cordero ka Diyos, akikan naman. Ikaw na nagpaparang ng mga kasalan, ng inaman kay Rapi kami. Ikaw na nagpaparang ng mga kasalan, ng kinaban. Makuhaan sa mong pakimahera, ikaw na natutukaw sa tukang naman. Kahiraki kami, kay kasanan banal, kasanan kakurangan, kasanan urok alam ka. Yesu Kristo, kaiban Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos, Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos, na makangangalas na nagmukna, na sinurog na makangangalas na nagbago kan dignidad din tao. Warason na mimibig kami na makisumaro sa sayang pagka-Diyos, sa nagpakanigong pakiras sa samong pagkatao. Sana kaiba mong nabubuhay as sinagahades sa pagkasarokan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Ang liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, si Propeta Isaías nagdara kan mensahe nin kaugmahan, asin katuninungan. Pinapagiromdom niya kita na ang Diyos dominatong sa pagligtas sa katawuhan. Ipinahiling kan Diyos ang sa iyang kapangyarihan, asin pagkamuot sa gabos na nasyon. Maghinanyog kita sa promesa nin kaligtasan na uutubon ni Jesus. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Magayon paghilingon sa ibabaw nin kabukidan, ang mga bitis kan nagdadara kan marhay na bareta, ang bareta nin katuninongan. Ipinapahayag niya ang kapangganahan, asin nagsasabi siya sa Sion, Hade an sa imong Diyos, nagkukurahaw ang mga nagbabantay kan syudad, sarabay sindang nagkukurahaw sa kaugmahan. Nahihiling nanggad ninda ang pagbalik nin kagurangnan sa Sion. Pagkurahaw kamo sa kaugmahan,
kamong nagkagarabang lugar nin Jerusalem. Huli ta ililigtas nin kagurangnan an sa iyang syudad, asin rarangahon niya an sa iyang banwaan. Gagamito nin kagurangnan an banal niyang kapangyarihan. Ililigtas niya an sa iyang banwaan, asin mahihiling iyan kambilog na kinaban. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang gabos na puro kandaga, nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Ang gabos na puro kandaga, nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Mag-awit nin bagong awit sa kagurangnan. Hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Sa sadiri niyang kapangyarihan, asin banal na kusog, nakamtan niya ang kapangganahan. Ang gabos na puro kandaga, nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Ipinahayag nin kagurangnan an sa iyang kapangganahan. Ipinahiling niya sa mga nasyon an sa iyang kapangyarihan sa pagligtas. Narumduman niya ang danay niyang pagkamuot asin pagkamaimbod sa harong ni Israel. Ang gabos na puro kandaga, nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Nahiling kan gabos na puro kan daga, an kapangganahan kan sa tuyang Diyos. Gabos na daga, magugma, magkurahaw sa kagurangnan. Umawon siya sa mga awit, asin sa mga kurahaw nin kaugmaan. Ang gabos na puro kandaga, nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Mag-awit nin mga pag-umaw sa kagurangnan. Musika tugtugon sa arpa. Patanugon ang mga trompeta asin mga hamudyong. Magugmang magkurahaw sa kagurangnan sa satuyang hade. Ang gabos na puro kandaga, nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Ikaduwang babasahon. Ang ikaduwang babasahon, nagpapagirumdom na nakaaging panahon, ang Diyos nagtaram sa paagi kan mga propeta, alagad ngunyan, ang Diyos minataram sa paagi kan sa iyang aking si Jesus. Si Jesus ang ladawan kan kamurawayan kan Diyos, as inuli sa iya, ang gabos na pangyari. Duminatong siya sa pagligtas sa to, asin irani kita sa Ama. Sa paghinanyog niya to kan pagbasa, pasalamatan ta ang mahal na Diyos sa pagsugo sa to kan sa iyang bugtong na aki. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Kaytong panahon, sa kadakol na beses, asin sa manlain-lain na paagi, nagtaraman Diyos sa satong mga ginikanan, hulikan mga propeta. Alagad, sa mga huring aldaw na ini, nagtaram siya sa to, huli sa iyang aki. Huli sa iya, linalangin Diyos ang gabos, asin ginibo siyang paramana kan gabos na bagay. Nagsasalming siya, ang kamurawayan ni Diyos. Siya ang tunay na ladawan kan sa iyang pagka-Diyos. Iniingatan niya ang gabos sa paagi kan mapangyari niyang tataramon. Pakalinigin niya kan mga tao kan sa indang mga kasalan, nagtukaw siya duman sa langit sa tuon ng Diyos, ang pinakamapangyari sa gabos. Ang aki ginibong mas dakula kaysa mga anghel, siring na ang ngaran na itinaos sa iya ng Diyos, mas dakula kaysa ngaran kan mga anghel. Huli ta ang Diyos, dai nagsabi sa kiisay man na anghel, ika ang sakuyang aki. Ngunya na aldaw, naging ama mo ako. Ang Diyos, dai man nagsabi sa kiisay man na anghel, ako magiging ama niya, siya magiging aki ko. Kan madali nang ipadara ng Diyos sa kinaban ang panganay niyang aki. Nagsabi siya, dapat siyang sambahon kan gabos na anghel ng Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrokyo po niya to ang banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia.
kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu, Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kakurangnan. Sa kapinuunan, iyo ang tataramon, kaibahan ng Diyos. Kasi ang tataramon, Diyos. Puon pa sa kapinuunan, ang tataramon, kaibahan ng Diyos. Sa paagi niya, gidibon ng Diyos, ang gabos, dahil ni anuman na linalang nabakong sa paagi niya, nasa sa iya ang buhay na iyo ang nagtataon ng liwanag sa mga tao. Ang ilaw nagliliwanag sa kadikluman, as inday ng gadiyan mapaparong kan kadikluman. Sinugo ng Diyos ang sarong tao na ang ngaran Juan. Nagdigdi sa pagsaksi dapit sa ilaw, tangaling hulikan pagsaksi, magtubod ang gabos. Bakong si Juan ang ilaw, nagdigdi siya sa pagsaksi sa nadapit sa ilaw. Ang tunay na ilaw na nagtataon ng liwanag sa gabos na tao, minadatong sa kinaban. Ang tataramon yaon sa kinaban, asin ginibo ng Diyos ang kinaban sa paagi niya. Alaga, day siya namidbid kan kinaban. Nag-abot siya sa sadiri niyang banwa, alaga day siya inako kan mga tawong sadiri niya. Alagad ang mga nag-ako sa iya, as nagtubod, tinauban niya nin diretso maging mga aki ni Diyos. Bako sindanggikan sa dugo o sa laman o sa kabutan ng tao, kundi sa kabutan ng Diyos. Ang tataramon naging tao, sinag-erok sa kaibahan niya to, panoonin biyaya sa kakatotoohan. Nahiling mi ang sayang kamurawayan ay tinaw sa iya kan sa iyang ama, bilang bugtong niyang aki. Nagsaksi si Juan dapit sa iya, ini an ibinabalangibog niya. Siya ang sinasabi ko sa inyo kayto na madigdi sunod sa ko. Alagan mas dakula siya sa ko. Hulita, dati siyang buhay bago ako mamundag. Hali sa nagsusupay niyang pagkamot, tinawan niya kita nin sunod-sunod na biyaya. Ang katugunan, itinaw ng Diyos sa paagi ni Moises. Alagad, ang biyaya, asin katotoohan, nag-abot sa paagi ni Jesus. Mayo pang nakahiling sa Diyos. Ang bugtong na aki, inanasak, kaibahan ka na ama, iyo ang nagpamidbid, dapit sa ama. Marahin na bareta kan kagurangnan. Pagkumaw sa imo, Kristo. Good evening. Merry Christmas to everyone. Christmas na dalawa ang ating Christmas tree. Baka itong isa pang New Year. Anyway, so ano pang mensahe kan kagurangnan? Siyam na aldaw kitang nagpirot, nagpuyat, tangani mag-attend kang siyam na novena masses, pigaapod tang misa Aguinaldo, misa de Gallo, simbang gabi, whatever is the name, it does not matter. Kundi ang dayupot ang pagtao kan sa tung time, sa tuyang sa diri, sa pag-recognize sa kagurangnan na namundag, o muling namumundag, bako na sa sabsaban, kundi sa lambang puso natin. Palaging ganito ang mensahe. Taday namumundagan, kagurangnan sa puso ta. Minsan, namumundag, masayang-masaya tayo, may nangyaring mga positive things concerning our lives. Pero, katapos kayan, nawawara. Because like kita nagdadanay, duman sa mensahe kang mga anghel. Anong mensahe kang mga anghel?
kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan sa mga tawong marahay an buot. So ito nga ibo kang karahayan, of course, they did not accept Jesus. Yung gusto ng corruption, ng evil, kung ano-ano, they do not want Jesus. So they did not accept Jesus. Yung bagay ini ang bahagi kang ebanghelyo na sabi, nakipamuhay ang tataramon. The Word became flesh, naging tao, and dwelt among us. Alagad, siya na naglikha kang kabos, di siya'y nako, kan sayang linikha. Excuse na digdi, so mga ding reason. So mga hayop, so mga trees, so mga birds, so mga hills, rivers, oceans, they do not understand. Dahil man silang reason. Dahil man silang faculty to understand. Alagad sa tao na highest na linalang with all the free will and the intellect, etc., etc., binigay ang gabos na dignidad sa iya, and yet, siya pang dahi nakamidbid o habong magbidbid. So, in place of these people na ayaw magtanggap sa kagurangnan na ipinadarakan na Diyos Ama, may mga pigsabing pinangyari na maging mga aki ng Diyos. Who are these? Ito yung nagtanggap sa Panginoon. Concretely, itong mga nagpabunyag, tayo na ako ninda ang marka ni Jesus. Sana, pagtangkap kang markang yan, nabubuhay man kita susog sa mga panuga kang baptism. So, gusto kong i-summarize ang misteryo kan pagkamundag ni Jesus, which concerning our kaligtasan, history of our salvation. And at the punto, sabi, at yan sa tuyang prepasyo, pagkasabi na, kan namundag ang Diyos sa pagi ni Kristo, ang kalangitan nakisumaro sa daga. Ararom, no? The heavens, where God is, nagbaba o kaya nag-unite sa daga kung sa'y ng tao niyaon. Or where all the creatures kan mahal na Diyos nagtitiripon. Ano pong abot sabihin? So ninulit ang Diyos, makapangyarihan, mysterious, hindi agad maintindihan. Siya na ang nagkusang loob. Sabi nga, He took the initiative, tanganing magbaba, magpanaog, in order for His creatures, especially man, natanggapin siya, kilalanin siya. Magsabi siyang, welcome! Pero yung unang pagdating ng tataramo na naging tao, walang nakaalam. Kaya silent night, holy night. Walang nakapagsalita kasi hindi handa. So only the shepherds who were watching their flock heard the kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Gloria in excelsis Deo. But it will be a entirely different scenario pag dating uli ng Diyos o ni Kristo, which is the second coming, na wala daw na hindi makakarinig. So kahit nakatakip ang ating mga tenga, dahil mayroon tayong mga, ang tawag doon? Headset, o whatever, kasi ayaw nating marinig yung iba, maririnig daw po, it will pierce your ears, your hearts. Lahat ng ating pagkatao, makikilala natin at malalaman na, uya na si Kristo. Some who had not accepted Him, hindi tumanggap sa Kanya dahil gusto nila ang kasalanan kaysa ang grasya,
of course, they will be afraid. Pero yung gusto ng kaligtasan, the fullness of joy, peace, and salvation, ito po yung matutuwa. Kaya nga di ba alin ang mabugog ka because of the announcement that God, for the second time, will come again. So dito po nakikita na yung hindi tumanggap sa tataramon at yung nagkukusa o nag-exert effort in order to know Jesus. Ang langit bumaba, nakiisa sa daga. Why not the other way around? Bakit hindi yung daga ang pumunta sa langit? God is the author, no? God is a director. Kaya siya yung nag-i-initiate. Kasi ang tao nga, kailangan pang basugon ka napakaraming mga katugduan, etc., etc., no? Parang tinatanong ko sa diri, kung talaga kita ngayang create ng Panginoon, matatang tao, every time he is born, he does not know God. Kailangan pa siyang turuan. Kailangan pang magdakula siya, mag-develop kan sa iyang understanding in order to ask, may Diyos ba? Linalang ba ni Diyos ang mundo? Linalang ba ni Diyos ang tao? How did He save the world? Bakit sa may kasalanan ng tao? No? So, ayoko naman mag-philosophize dito. So, Christmas na Christmas. So, pero yun po ang tanong, why is it that God loves us? O, bakit namumutang ita kan Diyos na siya mismo nag-initiate, imbes na sa tao sumahapot, may Diyos ba o wala? Pero dahil nga napakahirap na arukin o go into the mystery of God, si God na nagpakilala sa paagi ni Jesus. Para doon yung kwento na may sarong tawong na in love sa isang bird. Hindi niya masabing love niya sa bird. So, ano pong nangyari? So, tao naging bird. Tanganing, maintindihan kang bird na love niya by becoming another bird. So, God, sa context natin, hindi natin maintindihan ang God, so God become like us. Naging siyang tao rin, katulad natin. Bago po yun na, sugaro baga drama o play na nagparupanggap lang sa Diyos na maging tao o nag-anyong tao lang, dahil po. Tunay po siyang naging tao. Kaya nga nasaktan, nauhaw, at iba-iba pang mga emosyon ng tao. And namatay on the cross. So, wala pong duda na naging tao talaga. It even needed merit for her mother or his mother. Ikadua, kung nagbaba o nagkiisa ang langit sa lupa, ano po ang sabi ni St. John, no, sa Ebanghelyo nating narinig? Nakipamuhay nga, no, sa atin. Became one of us. Pero, hindi siya tinanggap. Hindi man po pigre-refer sa mga Hudiyo na bukod sa hindi siya tinanggap, ipinako pa siya sa krus. Kundi, until now, ilang taon ng thousands of years na, at least 2,000 years ago, siguro naman, nakabalangibog lang tungkol kay Jesus, mayroon pa pong hindi tumatanggap, no? What I mean is, hindi lang si Jesus, kundi yung Diyos mismo. Pag sabi ng sarong padi, pag tumanumda sa Europe, ang tanong daw ay, Kristiyano ka ba o hindi? Ang tanong ay, Kristiyano ka o atheist?
So dahil ka nagtutubod sa Diyos o nagtutubod? So that is the question. Baka umanso, Kristano ka o born again, whatever. So specific na di tayo liki sa wrong religion. Kundi, atheist ka or believer, no? Dua. So yan kasi ang basic. Bago pumasok si Kristo, si sa mga propeta, santo, ang ngapot, nagtutubod ka na may Diyos. Di ba? So yan ang sabihin kang so mga kinantan ka ng hel, iyo po iniso daing maray na buot. Taano? Kung talagang bukas ka sa Diyos, talina lang ka kang Diyos, tano taday ka nagbubukas kang sa diri mo? Na sukag lalang nagkakatok sa imo. Knock, knock, can I enter? Parang gano'n ang tinatanong ni God o ni Jesus. Pero sabi naman ng tao na kinakatukan, sino ka ba? Do I know you? Di ba? Gaano kalaki ang agwat ng tao at sa kanyang knowledge of God? Sometimes nga, di natin tinatanong yung mga ganon na question na may parang ano na, given na tutubod na kita. Pero paano natin masasabi nagtutubod nga tayo kung yung nakikita naman sa buhay ay hindi naman maka-Diyos. Di ba? Bakit mo pigaatian ang linalanggang Diyos? Left and right, nagbabasura ka, nagtatapon. If you really love God and God created the world, why do you pollute the world, the dirty the world? Kung yung world na linalang ng Diyos, para sa imong istaran, kang tao. Kaya nga, linalang na nainot. So heaven, so dagat, etc. Tanganing pag-abot kang tao, may pagkain, may tubig, may hangin, etc. So, yan po suday pa nakakamidbid sa Diyos. Samantalang itong panahon, so kapangyarihan nga ni kang lightning, kang river, kang ocean, because sambay ni kang mga primitive people. Pero lugod, as the years pass by, maybe thousands of years, lalo lugod na nagdudulang tao. Kasi maybe technology is increasing or improving, na baka mag-abot ang oras, pwede naman nagibuho ng tao ang tao sa diri niya. Nagko-cloning na, nag-AI na. So, kung ano pa, matubod pa daw kitang may Diyos. Na ang Diyos ng tao nag-create na kang sa diri niya. So, ayan po ang nakakangirat na reality. No? Will really go from God o maali na kita sa Diyos because we can create our own. Not only speaking of sexual reproduction, kundi yung mismong paglalang. Ano pa ang paglalang? Di ba? Creating something out of nothing. Magician na, no? Anyway. So, kung ang Diyos na nakipamoy sa atin, gusto kitang maging kaibigan, maging kamidbid, acquaintance, etc., etc., nag-ibot na daw yan. Sa prayer ta, pig-apot na daw ang mahal na Diyos. Kung ikang Diyos ko, nagtas ako, naglalangas ako, Lord, let me enter your mystery. Ako mismo bilang tao, dahil ko nasasabutan ang sadiri ko, sometimes, ikaw pa kaya na naglalang. I presume that you are everything. And as such, dakulaon ka, you're so big, I cannot comprehend you. Pero kung oral daw po, nag-uunga kita, naghahapot kita sa Diyos, maybe, little by little, God will open to us. And the last point, kung dahi inako sa Diyos na nakipamuhay sa atin,
ano ang sinasabi ni St. John sa Gospel? Ito nagkapira na nag-ako. Maybe ang pinopoint ni John sa mga biblical characters na nagsurunod sa iya, nagsurunod kay Jesus while he was undergoing his passion, carrying the cross, etc., etc. Ini po, so, inattract kang Diyos Ama, bukas ang puso, tanganing akoon, asin, sinda ang magpadagos kang mission ni Jesus. Sana ang iba sa atin, o gabos kita, nandyan po sa puntong ini. Sa point C, o number 3, na because of God's biyaya, sabi sa Bicol, kasuripotan, kita po pighikayat na sunamati antang pagkamuot, blessing after blessing, grace after grace, yan po magdara sa to na di pwedeng mag-end sa to ang pagkamidbid ni Kristo, kundi again, go out into the whole world. No? Di ba may kanta kita na ibareta sa kinaban, etc., etc. Are we doing that? Yan po kasi ang patunay na talagang nabidbid na si Jesus. Dahil makita duman sa pagkatakang usana sa kaitaasan o kamurawayan sa kaitaasan, dahil pamanbidbid kay ito, at least, dahil man kita nagsayuma sa pagpakipamuhay ni Jesus, John 1:14, kundi, naong kitinig sa number 3, na maybe, late na natin na midbidan, late na tayong nagising, na may Diyos pala, that's part of my life. Ito na po, baka, kadako na programa sa diocese na, sa its parish diocese. Pero may bagang hapot, will I enter or join church activities? Nakakabagot, nakakasawa kung minsan, pero alin bang bagay ang madaling gawin? Madali bang makilala ang mahal na Diyos? Hindi naman yata madali. Kaya, so pagpadagos ta kan mission ni Kristo is the same condition na iniwan kaining mga nainot na nagsunod kay Kristo. Pero sa balita baga ni Juan Evangelista, day niya maipaliwanag na nadagog niya ang boses kan Mesiyas, nadutan niya, nahiling niya, nadangog niya. What a privilege, no? Na madangog mo sa boses kang kagurangnan. Pero ngunyan, sa pagi kang ostya, kang arak, na pigbibindisyonan, nagiging hawak kasi dugo ni Kristo, yan na po sa mga paagi, tanganing kitaman, magngalas, and tries to enter the mystery of God through Jesus. Yan po kung gusto ta. The invitation is always there, no? Nasa satuya po kung kita mismo sa grasya kan mahal na Diyos, mairo ang puso na matagas tanganing makisabay sa misteryo kang kagurangnan. So, taon-taon man tapig celebrate ang Pasko, taon-taon man kita inimbitaran. Kasi sana, bago tayo mamatay, tunay na nga tayong pilgrimage, nag-walking together, sinudal sa satuyang apostolado. Kaya sa tabang St. Jude, Giraray, Mama Mary, inakan salvasyon, kita ko boss, di na magparapatagas kang payo, kundi ako unta na may maray na buot kita, and from that holiness and karahayan kat sa tong pagkatawo, buksan ta ini sa mahal na Diyos
And we will discover that there's more and more and more na dapat na palang manoodaan sa satuyang pagiging tao. Otherwise, kung di man po nakarahay ng pagiging tao, di nakuta si Jesus naging tao. But because there is the plan to lift up the dignity of man, even to becoming God or divine, yung po, nag-exert effort si Jesus, even giving Himself up on the cross. Tanganing yung dugo na pinabulos niya, sana maging parte man kan sa tuyang dugo. Bako na po mga cholesterol, mga diabetes, kundi spiritual na karakteristik kan dugong iyan. Bendisyonan kita, kan kagurangnan, tayo nakakalingaw kan sa to mga pangangaipo. Magtindog na sa pagpahayag kan pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios, amang makakaman, kagibo kan langit, sin kan daga, kangabos na hiling, asin day na hiling, asin kagurangnan sa Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao as sinuli sa satong kaligtasan, nagilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli ka na Espiritu Santo, kiberen Maria, asin na ni tao, ipinako pa sa krus para sa to, Sorry, we should kneel, no? Malod po Malod kita, po. inulitin niyang misteryong siliberta ang pagka ni tao. Let's pause for a moment and have some prayer. Nagtinig na po. Pinako pa sa krus. Nagadaan na sinilindo kan po. panahon ni Poncio Pilato, nagtiyos sagod sa kagadanan, asin irinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki, siya kaiba kanama, asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi nin mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan, mamibi kita sa tuyang amang langit noon sa iyong ipinadara, ang sa iyong bugtong na aki sa pagtubos sa to. Namundag sa bilin, pinag-awitan kan mga angheles, sinamba kan mga pastores, sin mga hade. Sa tuyang pamibi, sabihon ta, kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, an bilog na banwaan ning Diyos, tanganing mapasaiya an kaugmahan sa Pasko nin pagkamundag, mamibi kita. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. An gabos na tawos sa kinaban, tanganing mapasainda an katuninungan na ibinareta kan anghel sa mga tawong marahay an buot, mamibi kita. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. An mga dukha, tanganing mapasainda ang pagkamuot ni Kristo na nagpakadukha huli sa to, mamibi kita. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. An kaakian, tanganing mamuot sinda sa Diyos na namundag sa bilen, mamibi kita. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Kita gabos na uya sa misang ini, tanganing magin kasangkapan kan katuninungan ni Kristo para sa kinaban, mamibi kita. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Kagurang nan sa mong kinakaugman, pagkamundag din sa imong aki, tawan sa mo ang grasya na kami mamundag, giraray sa bagong buhay. Diyos no na buhay ni Kristo sa mong paratubos asin kagurang nan.
Amen. Amen. Pamibig ka mga tugang, tanganin ng sa ko, asin sa inong atang, maakaw man lugod, kan Diyos amang makakaman. Akon manlugod kan kagurangnan na natang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, akoon man dulot sa imo, solemnidad, ngunya na aldaw, nahulikan, pinakaurog na pagdusay kan sa muyang pagipagulian, magbunga asin ang kapanawan ng Diyos noon, na pagsamba itaos sa imo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa nakakaligtas, danay si minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, hulikan, misteryo, kan tataramo na nanilaman, an bagong liwanag kan sa imong kamurawayan, nagtingraw sa mga mata kan sa mong isip, tanganing sa mong pamibi, sa Diyos na nahihiling sa pagkamot, mabihag niya kami sa mga dai nahihiling. Kaya kaibangan mga angheles and arkangeles, kaibangan mga tronos in dominasyones, kaibangan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi, Banal, banal na kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, at langit kasinlaga, palokan sa imong kamurawayan. O sana sa kaligtasan, paglaran ang minalindi sa marangan kagurangnan. O sana sa kaligtasan. Kagurang nani, kanagadan banal, borabo din gabos ng kabanalan. Kaya ni mga atang, namimili kami, pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo. Kan sa mong kagurangnan sa Kristo, kan siya sa rogaring na buot, pinagpasulayban sa God sa pasyon,
nagkuhaning tinapay sin pagpasalamat binaki ni tinao sa mga disipulos nan sabi, magako ka magabos sa sin magakan kay ni. Tainian sa kuyang hawa na idudulot para sa Indo. Siringman pagkapamanggi sa bagayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, magako ka magabos sa sin maginom kay ni. Tayo na yung kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwasin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubot. Pagkagadan mo kagurangan, ipinapamamareta niya mo ang pagkabuhay mo, iwat ipinapahaya, sagpon na ikaw magdato. Kaya kami nagururumdaman sa iyong pagkagadan, sin pagkabuhay liwat ang dudulot sa imo kagurangnan, kaining tinapay nin buhay, asing kalis, sing kaligtasan. Nagpapasalamat, pinapagkanig umong magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nagkikimahira kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilo na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamaot. Kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, sinangkang gabos na klero. Siring man giramdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwa, turog na itong pinapamibi, ginigiramdom sa misang ini, sinanggabos na gadan, dangan ako asinda sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos, namimibig kami, tanganing kaibahan, Santa Maria Virgen na inakan Diyos. Ni San Jose, sayang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, mga martires kang China, singgabos na santos sa kaitupa, nakapagayagaya sa imo. Magkani kong maging kairas kan buhay na dahing kasagkoran, mag-umawa, sin pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yeso Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, sa pinatuod kan Diyos na nakaugalian. Nangangahas kitang magsabi. Magdatong ang kahadean mo.
agawak kami sa agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyaman katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Maging dani natalingkas sa kasalanan sin man ligtas sa gabos nakapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Heso Kristo. So Kristo kagurang na ni ka na nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan, iwinawalat ko sa Indo, at sa kong katuninungan. Itinatao ko sa Indo, hare pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog na sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Paninongan asin pagkamot kang kagurangnan na namon dagon yan, mapa sa Indo, sa God paman. Asin sa imong espiritu. Turog agi Kristo nagahalat kan sa tong simbag sa iyang pangapodan. Magpatinawan kamo kan tandaan ning katuninongan. Peace be with you. Merry Christmas. Peace. Peace to all. Mga tugang ngayon sa kagarayan ni Jesu Kristo na mundag sa kinaban. Tanganing kinaban, darahon sa kalangitan. Ang lambang saro sa to, mag-ako sa iya. Ulitas siyang kodero kan Diyos, nagpaparang makasalan kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamano kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po. Pamibi sa Jubileo, amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, sa Jesucristo sa moyang tugang, asin ang kalayon in pagkamuot, na pinalaad kan banal na Espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat samo kan banal na paglaom, sa kahadean mong madatong, an sa imong grasya magbago samo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta, ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, na pagkatapos daogon an karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman, an biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, an siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos, sa imo sa moyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamipi kita, O Diyos na may herakon, sirinan parligtas kang kinabuan na namon dagon yan, iyon ginikanan kan Diyos no na pagkamundag niya mo, warasan na sa siring manapaagi, siya mismo maging kagtaukan buhay na daing kagadanan, siya na nabubuhay nagahades sa kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Available na po sa Parish Office ang 2026 St. Jude Calendar. Mawot miman po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Mga anonymous na may kantidad na 5,000 pesos, 2,700 pesos, 2,000 pesos, 1,900 pesos, duwang 1,000 pesos, 900 pesos, apat na 500 pesos, 300 pesos, 150 pesos, SAB 5,000 pesos, a devotee 1,000 pesos, a devotee 700 pesos, Vandolph Basilonia and family 500 pesos. Diyos mabalos po. Tinod na po kita sa praying benediction. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ikan mga pamibis, ano da sa Deo, asin Maria, inaning kaligtasan, kamuasin ng mga mal sa buhay, bendisyonan ng Diyos na makakaman. Sa karang ka nama, asinaki, singkan, Espiritu Santo. Amen. Tinudutan ang banal na Eucharistia, lagawin sa kaugmahan, sing katuninongan ni Kristong, namundag para sa to. Salamat sa Diyos. Good evening, Merry Christmas po sa Gabos. Good evening, Merry Christmas, Father.